Kirarigwa nebigori bionsi bw'omogusi. Inee gaki, igo mboronge torongei chimbwa chiaito? Ndire okonyora ng'a abakori egasi baria ba nyomba, labda norigete omokori egasi o nyomba, chingaki chinde yatokana ng'a nobwate esafari ya ewiki, gose esafari ya omotienyi nkogenda ore gose erisafu gose nkogenda ore gokwania nonye na abairi chingaki echi iga bono chisukuru chiabungirwe, yatokana ng'a otigeire ase enyomba eria, ekero yatigeire ase enyomba eria, yatokana ng'a kwang'eire komobekera ebiwango biria bitarenge ororo. Kwamobekire ekewango labda, esani gete totumia, ebikombe gete totumia, ekabati gete totumia, etv tibwokia, eredio tibwokia, yaani kwamobekera ebiwango gete mpaka enyomba gete nere. Chinyomba chiria are gosoa gose agwo access, yatokana ng'a aye omonyene kwang'eire komobekera ebiwango bire ebire ebibe. Ebiwango ebi bono kwamobekeire, ere omonyene ogechigwa ase eng'encho ng'a ekero mwarenge nere ngotumia arenge, naende tari monto orasarie ebinto. Ere omonyene tari gogotebia, lakini ime yaye aigwete bobe. Gose ekero mwarenge mwensi, yatokana ng'a ere omonyene orosirie endagera, nere okoroseria endagera, nere ogosibia abana bao, nere ogobangusa, yaani mpaka obosafi bonde bwensi nere ogokora. Aye omonyene kwarwa kwamotebia ng'a bono endagera eye tori gokuna gose na engoko kwanyenya, kwamotebia ng'a yaya tumia ang'e nigete. Esani tori gotumia gwatumia kwamotebia tumia gose ne chiplastiki, naende manya ng'a na enyomba eyemo momenyete, naende endagera eye nere orosia. Gose yatokana ng'a ekero mokoragera, ere ochia koragerera chikoni, abande bakoragerera emesa igoro. Bono iga mokoragera sitting room, ere omonyene iga akare chikoni ekare ase estool, ng'a noo akoragerera, ase eng'encho ng'a totagete mosange nere endagera. Bono etabi buna eye teri chiabangiya ekiagera mwanyabanto mwanyabanto. Bono okogechia okwo, ere omonyene ogechiwe, aye omonyene oroche ng'a mbuya okomokorera, lakini ime yaye iga agechiri. Embwa buna eyio, etabi buna eyio teri gochia abangiya. Nkiagera okomobagua ase eng'encho ng'a emomenyete amo, endagera mokore na eyemo. Igo mokagerete labda bobe, yaya, naende omonto omonene ekiagera iga agokora egasi nere achie gwekonyera. Bono ebinto buna ebio mbiri gochia biagokia mwanyabanto, mbiri gochia biagokia bande, aye omonyene oroche ng'a nebiya bire. Na ekero nkobori ng'a etabi buna eyio, embwa buna eyio etari kogokia, inee, gaki igo mbuya. Ekero kende yatokana ng'a aria ase tokare reserve, abanto ngosabana bare binto binde. Omonto nabo agosaba echumbi, omonto nabo agosaba nonya na amafuta e ching'eni, omonto nabo agosaba nonya na esukari, omonto agosaba nonya na obosie bwa okorosia erongori, yatokana ng'a aye nkwabobwate, gwachia gosaba oyomino. Ekero gwaikire aria ase oyomino, gwasabire ng'a gose gaki nkonye echumbi, echumbi yang'ereire, gose nobwate ching'eni labda omogeni ong'icheire, aria ase gwaikire ororo bono kwang'eire gosaba, kwang'eire gosaba gose na obokombe, gwachire gosaba gose na omoro, gose na ebeti. Yaik gwaika ororo, kwanyora endagera nkorosigwa ere. Omanyete gwaikaransa? Bono gwaikaransa gwaika, nonya na eki gwachia okwebire, ase eng'encho kwaigure ng'a endagera nkorosigwa ere, gwaikaransa, bono orelaxeti, oganyete ng'a already kwairwe eki gwatagete, naende bono ogendete chistori chinde, kwareta amang'ana ande amange, kwareta siasa ime, egere endagera eria ekore ki? Eyie, onyenyore rio. Bono embwa buna eyio teri gochia abangiya, onye gotagete gosaba, saba, kwairwe, genda. Omoro gwatagete, kwairwe, genda. Bono gwaikaransa, endagera eria yachire, nkorimore, naende bono yatokana ng'a naye naende okoria endagera enyinge ase omochie oyio, bono ye bono ebudget yago njarenge ororo, tabia teri gochia abangiya. Etabia eyio tegochia abangiya ase eng'encho ng'a etabia eyio, embwa eyio, igo yagechia, lakini mbare kogotebia, aye oroche ng'a mbuya ore, lakini embwa eyio teri gochia abangiya, nigo era nkoboria ng'a embwa eyio, etabia eyio, ebikoro ebi tari gochia biaba ebiya gochia ase mwanyabanto, ekiagera nkoboria ng'a inee, gaki igo mbuya. Naende chingaki chinde yatokana ng'a are ase tomenyete. Are ase omenyete reserve, ebinto na ebinge bigocha bia biatobera, ebinto na ebinge bigochi biaba, lakini yatokana ng'a labda omogambi nabwate omokutano oye gose omosangererekano oye asemie abanto ng'a ng'aki abanto babwenerete komenya, gose egento gete kiabeire ase ekenyoro. Yatokana ng'a abatureti nkwa bairwe gose na efirimbi babwate, nkobugia bare efirimbi eria egere abanto bache amo, baikaranse, bakwane ayare ase ekenyoro. Yatokana ng'a aria ase ekenyoro, aye omonyene kwang'eire siasa, ng'a nki tokorangererigwa, nki kegendererete? Omogambi orangeirie abanto, omokutano naro orabwate gose bairwe chiripoti korwa ase abakubwa ng'a genda mokore iga na iga na iga, egere ekenyoro gekine, ekenyoro gesomie abanto, ekenyoro kebe ekeronge. Aye gwachaka siasa, nibakware gotiga egasi eywo mware gotiga mogende ororo moikaranse, ekero mwaikaransire, momanye komanya ng'a amang'ana ki omogambi are kobatebia. Aye omonyene gwasaka siasa ng'a omogambi nki agototebia bono, ebinto kera omonto namanyete ebinto, yatokana ng'a noywe nobegete gose na ekiao, gwachaka siasa etari endonge, ase eng'encho omogambi nabwate obosibore bwa ogokora ekama nini nabwate omokutano aria bwoye, nabwate kende aria gose na ebarasa barangeraniri, yatokana ng'a aye bono kwarengegire koreta siasa, omogambi nki agotorangereria bono iga nki abwate agototebia, ebinto ebi mbirochio biagokia. Ase eng'encho ng'a embwa eyio, etabia eyio nembe gochia ase ekenyoro, naki ekero nkoboria ng'a Inee! Gaki, igo mbuya? Inee! Gaki, igo mboronge torongei chimbwa chiaito?